Isn't it? سيء مالو، ناس ديل مالو معاي؟ في شنو سيء عديل ده؟ تاني قام نفسه بيكرر كل زمن كده، مالو؟ مال في شنو؟ ما في بيني جاهزة، قال أنا سافر تاوي. سافر؟ سافر ده شنو ده؟ إنت أول زول برا بيسافر في الدنيا ولا كان كده ده شنو ده؟ لا، لا، ما قال واحد كده، لكن إنت بعرف يعني ناس شغل ده، أسامي ده كده يعني ما قال بيشيلوا بمحل ولا بمحل كده، ولا ممكن يقول زول عنده girlfriend هناك ممكن بيشيلوا ولا كده. إنت بعرف سفرية ده كمان في زول برود إنما بيقول بمشي هناك. ما إنت كنت بيني ولا في زول أنا بتاع هناك. هو كان بنية ذاته معاه ما بيخليني نسافر يعني. بكون كانوا يا بنية قاعد في المكتب هناك، ما بسافر، بكون قاعد هنا. كده أقعد، أقعد كده. أبرد. Then discuss. بتعرف، الشغل ده ما بيعرف فيه، قال لي ممكن زول ده عنده girlfriend هناك ولا ما عنده girlfriend. هو كمان ذاته قال لي كان أنا عندي girlfriend هناك. ليه أنا أجيب إنت هنا؟ عشان أكون شنو كان؟ So كده شيل كلام بتاع girlfriend ما girlfriend ده في راسك. أنا بروح. ده أسبوع واحد. ما أول مرة ذاته أنا. بس. ما في كلام. زي ما منصور قال يا سافرت بسافر، يا سافرت كده بكرة الساعة كم؟ ده قال الساعة 7. الساعة 7؟ يعني لازم أسألك ناكل بيت فطير ولا شاي؟ ناكل عشاء بعدين وبكرة نقعد ستان نشرب الشاي، بعدك نقوم لحد الساعة 7. يعني زمن ده، يعني أنا قاعد أشوفه هو كويس شوية. ما في كلام، زي ما منصور قال كده سافرت بسافر. أنا بس بقوم بكرة عشان بمشي شوية حاجة. كويس، نعم. طب رجع لنا شغل. Daddy, daddy say ما إنت زي كم كده. إنت ما بقول لك إنه بيشتغل بالزمن ولا شنو؟ إنت نسيت الكلام ده؟ لا، لا، كلام أنا قلت لك كده. إنت كمان ماسك زمن ده امبارح كمان، ها؟ Okay. ما في الزمن. تمام. أنا بروح خلاص. إن شاء الله يمشي من فاضي كده. ألو. Doctor O. تودر وين سي؟ سيجي. لا، أنا موجود. كده الراجل ده كده قتل أنا. كده أنا أول شكل جسم ده جوه كيف أول بتاع. ها؟ تبي كيف زول لي؟ أنساك مني يا. زي ما أنا بص بيت أسري. أوف أويل يا. أويل؟ تعال يا. أجا، أنا جاي هسه. تعال قوم. هسه بس دقيقة. بس كده أنا أخش حمام بس أنا جاي. Okay. Hey. لا، أنا ما بس نخش حمام بس. Ai, ana raja. Ana wari le ita gal ana bi raja. Welcome back. Thank you. Thank you. Ana wasul, alhamdulillah. Ma sahil ke. Da ana wari le ita gibel. Gal ana bimshi wa barja. Hajat ta Junub ma bi wasul gidam de. Yala mal fi shunu? Ma Julu arabia karabu de. Da ana gura geru. Jawan. Se shabaka de mal se, MTN de mal se? Yala kan ana der jarib dugu bigena harakat lana zere. Uma barif gal ragil tayi bigena harakat lana zere. Hasi de lokko de tan se ana di gore. Sa bam kam to kef zere. Ya ragil de ja de. Yesu. Telefon de ana bam kam to kef ashan tasul ba. Da jigel bata jibel gat talata lebanon kalas, niya ta gufur anki kalas, tabi safar, tabi siba ya. Ma de ke, haja de hasal de. Ita ma aruf gal mumkin fi yom tani Rabbana bi said zol bamshi bi hasal fi makana ta tayara ya zai. Hasal, hasal. Mashet, mashet hina gal tayara biga zatu ma hasal wa keda, nas tala kulu, nas rija illa gal ba wala tani. Wallahi, Allah de kerim kede kan saifa, Allah de kerim ismu kerim. La, hagiga. Wa shunu kaman ana gas ma hina kaman baras kan matar, matar. Ana kaman la murazak adil wasal beit awal bada matar ya. Gadar nazil. Wallahi, usbu de min ahsan usbu, wallahi, kan kan bi. La, alhamdulillah, ana wasilta, inshallah nazil sawa. Wa ita num wen ya akui, jami wen kede? De ma beit Uncle John? La, beit Uncle John hada. Okay, معلش. معلش، بس أنا لخبطت في بيت طبعًا، معلش. La, lakbata del mujrimin al kashaf biyut de. Amshi. معلش، معلش، معلش. De ya nas al kitabu, nas de hela de. Nas de ya bu ko amni zatu shan nasafir fi mahal tani. Le ita ma bisafir? Ita kan ma safir, yala na bi gurush wen? Safar tak ya bi jib lena gurush, ita bayin de. De ba ya tare.